To Tai Wan to Tai Long Wan hike via Hong Kong Trail Section 8. Shao K Wan exit A2 take bus number 9. Get off at to Tai Wan, Dragon's Back. Going back to hiking. For forum. Going back. I'm going back to Dragon's Back. Ternyata biasa banget tuh kuahnya. Shek-O Beach. Have a nice view when it's sunny day. balagtan nga diretso. Nagdadam ko
pera eh. Lima alam. Check akan nag-foot akan na yun. Saran din. Diyaw ata. Yuta aro. Yuta aro. Mount Collinson. Ano makanya talaga? Big wave, 1.5 kilometer. Kasi Shusaiwan na yun eh. Okay, let's go. Oh, pwede la, badaltan, dala na yung Shusai. Shusaiwan, tayo yan ang tolay eh. Ayo. Big Wave Bay Beach. Es lento, ahí llévame despacio, que no hay prisa, ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleve al mismo cielo. Ahí pégate sin miedo, con malicia, lléname de tu sonrisa el corazón, al ritmo de tu cuerpo lento, bailame lento así con todo. No
Llega a salir el sol. Puestos en un solo